Dulu bunyi. Yén nyai nglarang Darma Aji, waké nglarang pada Darma Satu. Dung, dung, dung. Ojo makesiab nang ngebel, itu nang ngebel. Motor teko kan berteng yo. Jero, jero Nai Sri. Tiang jero lanang. Niki jejebos. Yén jero niki ten cingak niki prabawan jero wé. Swadarman tiang nyapa tamu, tiang maafin jero. Nah, niki wau Déwa ngap. Déwa Ratu ngap listu ayu saja. Aduh. Ayu ngap, ayu ngap. Ini siapa seram dia bunyi. Hai, cewek. Hai, cewek, sira parab ragané. Yéning dados titiang makenalan. Bunga. Ini beli mangantosang. Suba bakal ketemu di jalan. Ka umah ilo beli tusing bani kaliwat galak reraman adine. Baik. Hah? Galak reraman adine orang. Wani bi jebol ane ngongkong aja. Ngongkong iki dicik pojok. Wéh, ngongkong, ngongkong reraman tiangé sing ngongkong. Engkén. Cicing ngongkong tau ah. Mana sing ngongkong? Mana meteko. Nyatu, nyatu, nyatu. Eh, si Bima lengeh, yang ngerayu cewek pregina aja, jeneng aja. Anggo titiang manganten. Anggo titiang mabanten. Nggih. Manganten, Neng. Ningal letokan. Oh. Titiang aja kasih. Walu ya kadi Surasari, walu barat jadi ada kadi-kadi. Wih, kadi barat. Bungut sih udah sudah di dulu, kan? Wih, kadi barat. Ijo urip niang. Hati-hati. Eh, bos. Isi gaya mundur. Kena jero anak lanang. Ini. Tahu sama takut. Beli jo kowe. Iya. Dia ke mana? Uang ini kini dan ini aja mana nih? Dia mana lo? Ada kau penginapan di Adon. Macam-macam aja. Eh, dia mau takon benar-benar nih bumi apa nih? Oh, gitu. Yang ngalih bumi Padang Aling. Padang Aling. Bumi sang-sang kasun. Padang Kasun. Padang Kasun. Nepuk anak isi mencek ini cek Padang Kalah ada ini. Jero, ini suba madan bumi Padang Gangsul. Bumi Padang Gangsul di kuburan tepuk gigi ada. Cerita ini bodoh. Oh, cerita bodoh. Oh, bodoh ada ini nih. Ada, ini lu masih. Oh, ini ada Padang Gangsul. Kan ragane sapa sih itu? Iya, pengayah ini di Puri Padang Gangsul. Padang Gangsul, Padang Gangsul. Aduh, ya, sing bener-bener. Kan cenik di Padang. Sira dadi kene ini. Ratune sira riki. Direktur ini. Apa pakai wajah ngeliat? Ada ngeliat di istana langsung colek-colek langsung gratis. Sing, itu ada bahasa Sang Prabu di Siluman Balo. Buat ada lo kan, ada lo. Iki kan lancar lihat. Dan awaknya serius. Mana di sini bisa aja. Ini sekarang dia matakan. Nah. SPP ini ngeliat ini mah. Nah, tapi ada mah program bidik misi. Pendaftarannya di sini. Apa anggon syarat apabila diterima dadi murid? Nah, bani. Bani. Pas saja, saja. Mati malu. Mati malu. Ya, yang biasa tak kurang pertama mati, tapi pas. Kan nanti malu kéngkén dadi murid ini, itu kan. Oh, bo mati. Sing kal bani mati, sing kal bani. Wah, nak ini, nak muda main ini. Iya, oh, ini masuk. Masuk. Ternyata masuk, aku persyaratan ini, fotokopi jenazah aku ada. Tapi jangan masak, Cik. Ijazah. Ijazah. Boleh kamu, ada isi basah. Basah, ini sing perlu. Sing perlu. Lengkap, apa, Bin? Ngaturang bayi. Wah, sakah tadi bayi. Kéné, kéné. Wah, ini bolor. Ini dulu punya. Ya, kan mau berbumbu dikit. Gitu. Ya. Gitu. Raga mudiang, mai. Inget ibadah di genep-genep itu, ibadah inget ibadah mudiang di mainan. Wéh. Jadi apa tuh? Mantri? Mantri apa? Mantri hewan. Sing kal ajak jero mai jak nu, mai. Ajak Pak Dé. Pak Dé. Pak Dé. Ijo Pak Dé ya. Pak Dé. Mana orang Pak Dé? Bu Haji. Aduh, Ratu, Ratu. Ratu Déwa Agung. Ratu Déwa Agung. Ratu Déwa Agung. Niki I Tompel mesen lembu. Wes, negak malu negak. Nih. Ngawak-ngawak malu. Oke, kopi, bebas, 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 Pak. Nah, ya, kopi pahit, sini, gula. Nyenang, dia nyenang kopi. Tidak, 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 lu nyenang kopi. Negak, dia malu, konen, ya anget, konen ada. Nah, yang kompornya sih anget. Kompornya. Ah, Bang Barak yang datang. Ini, ini yang negak. Sugra Ratu Betari, medal palungguh Ratu, puniki wénten tamu rauh Ratu. Ratu Betari. Titiang Ratu. Niki wénten tamiu sareng tetiga mané-mané. Nah, nika durung titiang polih natasan. Sugra Ratu. Titiang, titiang, titiang banyak rauh mrika. Mangké sira Diah Singa Mandala atetanya kalawan kita mangké. Diah. Apa kang prayojanan tu prapta mari wénten ikanang panegara Padang Gangsa, enak setara. Apa tetujoné? Ah, kéné puniki ya tu, yang tangkil niki nak kubur lajang liak. Kubur lajang liak, tapi dingas yang motornya liak jelék, kok kubur yang lajang liak. Akhirnya dia belajar. Tapi coba untuk belajar ikhlas lah. Titiang mula-mulanya mriki ring Padang Gangsa wénten Ratu sané weruh, ané luh, ané seti nerangjan. Ané ngorang kéto nyén. Orto, tenang orang, orto. Ada berita pengumuman di TV, di MNC TV, nah. Apa MNC TV? MNC TV, MNC TV. Ada liak top di Padang Gangsa. Di Padang Gangsa, muni tunggu sinan liak, eh. Mangkin titiang mriki dot jelas, sekep di wénten inan liak. Sing ada inan liak, ya. Jagi kal tunas tiangé tanda tangan. Hah? Ini, ini. Uli dija, Mé, uli dija? Iya, mau nak mémé awak san. Mémé ini, mémé latri né. Mémé latri né. Terus sedangkan ini cewek daun né. Tiang mriki cutet ngrereh nénten ané dueg orang liak, inan liak. Coba tiang murid, tiang dot nawang inan liak. Lan sekalian tiang yang seket tepuk tiang inan liak. Dot ningal kok kéngkéné berubah dadi liak. Pang tawang liak dini di Padang Gangsul. Dot benong ngalih ané madan inan liak. Inan liak, kemudian ngalih kepala sekolah né sing masuk. Ya, malu. Ya, mau main rapot ini. Nilai tiang onyo 9. Beluung. Timpal-timpal yai 100. Yén malu, yén sing mula ada ajak ai sing mungkin jelema telu wani. Yén ajak kena mai jak. Sing duit lu. Sing duit lu, lu. Ajak, Bas. Né, Bin, sik. Ini ada ajak mai, né. Eh, ini yang ngoyo. Eh, ini, ini, ini. Bila lipat ke sini, bila. Ini satu. Ini, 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 ini lagi. Ini, ini. Ini, ini, apa? Wah, enak. Sekarang terus siapa yang ketemu gitu? Yang ngurin main. Ini panitia, apa ngurin? Iya, tuhu. Ngurin main. Yo, tuhu. Sang apa mau warah kita datang begini? Tuh. Oh, kéné tabia to. Oh, kéné Pak, Pak, Pakdé, Pakdé. Ah, kéné Meyan, Meyan. Ah. Meyan mau di lonte, yo. Di Milan mau sebelah. Dia mau sing awang. Ah, yang main yang ajak bos yang. Iya. Iya. Pakdé lon. Yang Pakdé. Iya, wajib. Lu ngaji, Pakdé. Lu ngaji. Gua dengan sate di muka aja orang kata, "Pakdé, tempat sate apa?" Aduh, gua ngaji. Ah. Aduh, Gusti Patih, Ratu. Niki. Wah, gila, sira kalian apa sih? Niki titiang wénten panyeroan wau niki nyapa, manut niki titiang masandekan panyeroan nyapa niki dadi pangayah iriki ring jagat Padang Aling. Padang Aling? Padang Angsul. Ci udah saya cocok isi satu. Sira Serina. Ternyata petugas iki. Tadi ada. Petugas kesehatan. Tadi ya. Itu ikut pasang KB, pasang KB. Aduh. Pasang KB. Wajib, wajib. Pasang KB. Sira temu angkat angkat coba. Oh, kamu sira. Tunggu, titiang atur sembah ring Hyang Agung Ratu. Sang Prapta sampun katrima sembah déwané. Suksma, suksma, sampun. Mangké sira yaya niki, Dyah Singamanala atur-atur kalawan. Saking niki boyong apa kang parayudanan parek tangkil. Saking napi tetujoné rauh mriki napi? Hari sampun bosan. Pasang kabeh, pasang. Ring Sri Nanda Diang Singamanala. Abang niku. Iki tangan. Lah, Sri Naranata. Anu mangké prapta. Sira Diah Singa Mandala. Mapan kautus ada Hyang Prabu. Duaning pinaka duta Ida Sang Ratu ring jamunipun Ida Sang Prabu Udayana utus Ida Sang Prabu tumungguh mriki ring Penagah. Ajiwi. Pangrisan sira Hyang Prabu Udayana. Panuwun titah Idané. Anu waletik ingkang ngorta. Ada satua. Marikanang tepi siring jagat Jambudwipa. Mabener, mabener sira Sri Naranata. Angelaraken ngawingu marikanang jagat Penagah. Ada satua telik sandiné ditu né ing Jambudwipa. Ada koné di penepi siring jagat Jambudwipané, ané madan jagat Padang Gangsa. Ratuné ditu koné ngawé ané madan ibu. Yan mabener asamangkana, yan dadi ada. Wus, wus, kita nglarang. Sakadi orti, Palungguh Ratu, koné nika nglarang lelo anesti angrajana, yén dados pinunas titiang mangkin. Lesuang. Lesuang, ya. Lesuang. Sampun malih nglarang kadi punika. Apa marman yang asamangkana? Napi mawinan sakadi punika? Mapan kita ksatria luwih. Mapan Palungguh Ratu nak ksatria luwih. Yan dadi pada amengata. Wus dia kita angawiruh. Mapan jagat kerta rahasia. Iya, dados titiang éling. Jauh sendiri hukum. Ini parlu bumi. Asamangkana, asamangkana satur sira. Ida nyén pinunas titiangé linggih Ida Hyang Hyang. Suksma agung Yaya Deki. Udah, titiang ngojah paman. Yang paman, suksma anaké buka gelah. Sida paman mantu. Pesan. Menawa kita nanti Yaya Deki sira Diah Singa Mandala. Sing ada gunané paman, kurang anaké buka gelah. Lén gelah, lén Gusti Paman. Itu di Jambudwipa masing-masing negara gelah visi-misi. Orangnya kemana? Orangnya kemana? Oh, enggak, aku tahu. Cenah apa tuh? Hei, Diah Singa Mandala. Hei, Diah Singa Mandala. Hei, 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 hei. Uruh kita, uruh. Mapan ring mercapada ada ané madan. Nah. Wah. Apa nama tu? Satriana tumenggung kuingan itu. Ih, patih tumenggung. Rencang, rencang. Ada cakap cakap kemain kemain. Menawa kita datang maweruh Yayu Peti. Yén sing mamandana. Mai ke kejotangan, ya. Jam 5. Bang, kembali itu. Mandi, yo, mai. Hei. Diah Singa Mandala. Diah Singa Mandala. Ayo, akéh hoyal kok kita. Yan duduk kita boleh gitu. Adaning urip para paman sira Diah Singa. Erangan kaya Ratu. Singa Mandala. Gue kok. Ring di kita wani. Ida wani. Adaning urip lawan Lengger Adi. Ling tungtung di pasir. Di muncuk gunung, eh. Ya. Tungtung di Giri. Kita menguk tanda juring atapak. Yan tan pecah kita menguk. Tan malui perikanan jagat. Yén sing mati, sing les, pokoknya sing kamu balik ke bumi. Iya. Ayo, ini. Kematian patih anak itu besik. Menawa anu patih santos kekutus pada wonten ing tanah, Sing sempet ya, Mas, sing sempet nih, gua bilang. Repot, boleh raya Galungan itu kan gitu. Pemain pada-pada ini untuk arung. Hei, sing ada ngambil masa. Cino yang mangke kesaktian. Ini ya, kesaktian nih. Iya, kamu nyantos penantian tuh. Loh, apa aja keluwihané cek waké ngantosan lah. Ada dia bos dia. Gitu. Eh, Mas, berarti, berarti nggak bisa ngelawan. Dia ngelawan, dia ngelawan. Iya, iya, benar. Idul yang bisa. Karena dia bisa. Tanpa dia. Sing lah haji. Oke, anak boleh sisi ada. Nah, boleh sisi ada. Yang bisa. Sing. Nah. Hei, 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 hei.